Кирилл Евстигнеев Илбек Ада чаа тузында самолётын тигірзер 300 азыра хати кӧдірген. Ыырҷының 53 самолётын чох иткен. Матырның пастағы чылтызын ол 44 чылда алған. 45 чылда тізең, ол Совет Союзының ікі хати матыры пол парған. Чаа соонаң служба хоостыра генерал-майор атха читкен. Аның авиациязар чолы Хара таста пасталған, ол чаа лётчиктерін тимнеен. Матырның хумартхы тазын турғызарында Россияның чаа тархын пірігізі хабасхан. Хара таста «Матырның партазы» проект чолын пастады. Аны хоостыра полған на школада Илбек Ада чаада, Афганистанда паза Чечняда матыр чааласхан чир соғҷыларының сомнары турғызылған парта полар. Пу чылда сигіс парта турғызылар. Хара таста ікі. Лётчик Пётр Рубанов ӱгренген школада ол тоғысты чиит армеецтер толдырды. Лицейде тізең ОМОН-ның чааҷызы Алексей Баженовты хумартхылап салдылар. Ол 1996 чылда Алтынзархы Кавказта махачылар ӧлімінең чат халған.